Hemos llegado a la mitad de la semana, nos encontramos a día miércoles 25 de enero. Damos gracias a Dios por la oportunidad de vida que nos regala. La reflexión para el día de hoy la comparte Bienvenida a Lion Everett y trae por título El efecto de sonido de Dios. El versículo lo encontramos en Salmos 77, 18. La voz de tu trueno estaba en el torbellino. Tus relámpagos alumbraron el mundo, se estremeció y tembló la tierra. A veces Dios responde a nuestras oraciones de forma inesperada e interesantes. Mi esposo y yo servimos como misioneros en África hace unos años. Cuando estaba trabajando como auditor, lo acompañé en algunos de sus largos viajes. Me gustaba dar charlas durante las reuniones del fin de semana. En uno de nuestros viajes de auditoría, el pastor de la iglesia local me invitó a dar el sermón. En ese momento yo acababa de perder a mi madre y mi corazón se sentía profundamente triste. Temprano aquella mañana en que debía predicar, se me ocurrió abrir un sobre de fotos de mi madre. Se me llenaron los ojos de lágrimas. Lloré una hora. Una mirada en el espejo reveló que mis ojos estaban hinchados. No podía pararme frente a una congregación con aquel aspecto. Oré para que me liberaran del compromiso de predicar. Por favor, Señor, imploré, envía a alguien para que ocupe mi lugar. Fui a la iglesia temprano con la esperanza de encontrar a un pastor que estuviera de visita o cualquiera que pudiera predicar en mi lugar. Tomé asiento en la banca de atrás mirando a cada persona que entraba. Pronto llegó el momento de la predicación y tenía que prepararme para ir al frente. Dios no había enviado a nadie y yo tenía que predicar. Sin embargo, admito que estaba renuente como Jonás. A pocos minutos de haber comenzado el sermón dije una parábola africana que tenía que ver con la erupción de un volcán. Con gran expresión dije, de repente, una fuerte explosión dividió el aire. La palabra aire acababa de salir de mi boca cuando el fuerte sonido de un trueno nos sacudió. Esperé unos minutos a que la reacción se calmara. Luego miré a la congregación y noté algunas miradas extrañas. Al final del culto, un buen número de personas comentaron aquel efecto de sonido. Un hombre me preguntó, ¿le pediste a Dios ese trueno? Admití que no, pero que había llegado como una sorpresa perfecta. Lo más increíble es que antes del culto el cielo estaba totalmente despejado. Me gusta pensar que Dios me habló en ese trueno, reafirmando mi comisión a través de mi compromiso de predicar a pesar del dolor. ¡Qué Dios tan maravilloso tenemos! De pronto, en alguna oportunidad, ese mismo Dios también te ha hablado a ti, amiga. Así que recordemos que Él siempre está atento al oído de sus hijas. Yo espero que pases un hermoso día. Producido por Ministerio Sirley Voice. Comunícate con nosotros a sirleydelgadillo@hotmail.com o al +57 321 301 0633. Recuerda siempre ser una voz de esperanza.